Romeini hoofdstuk 9 vers 2. Dati mi abi wan bigi hebi nanga wan sari ala ten na ini mi ati. Bikasi mi ben kan kari wan fluku kon na mi tapu, disi kan prati mi fu Kristus fu mi brada ede. Mi famiri na skin fasi. Paulus famiri na skin fasi, a no yeye fasi. Paulus famiri na ini skin fasi. Dan wi o leisi suma na den famiri fu Paulus. Leisi. Den Israelit suma. Suma? Den Israelit suma. Den Israelit suma, dati na Paulus famiri ini skin fasi. Leisi. Disi Gado ben teki leki en eigi folku. Dus dan den Israelit suma, a den man dati Gado teki leki en eigi folku. Leisi. Èn den abi da glori nanga den akroderi. Dus dan den Israelit suma abi a glori nanga den akroderi. Leisi. Nanga da wet, nanga da fasi fu dini Gado. Den abi da glori nanga da akroderi, da wet nanga da fasi fu dini.